Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatu wa salaman ala Rasulillah. Ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا، أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا، فإذا جاء أمرنا وفار التنور. فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Di mana bak watée Nabi Nuh putus asalah dia daripada beriman kaumnya kepada Allah, 950 thon berdakwah, mengajak umatnya, kaumnya, untuk beriman kepada Allah. Bahkan mereka menyatakan, Nuh itu merupakan seorang orang yang gila. Ucapan Nuh mengajak geutanyoe untuk menyembah Allah, mentauhidkan Allah, tak pernah tadeungoe ucapan Nuh semenjak nek-nek geutanyoe. Bak watée nyan keuh Nabi Nuh baru berdoa kepada Allah. Qala, berdoalah Nabi Nuh, "Rabbinsurni." Wahai Tuhanku, tolong olehmu akan daku, bantu olehmu akan daku mudarat terhadap atas mereka kaumku. Bima kadzabun, dengan sebab mereka mendustai akan daku. Kiban doa Nabi Nuh, bi an tuhlikahum, bahwa Engkau binasakan, ya Allah, akan mereka semua. Lalu Allah Ta'ala berkata untuk menjawabkan doanya Nabi Nuh, "Ka kamoe teurimong, ka lôn teurimong doa gata, hai Nabi Nuh. Meunyoe meunan lôn wahyukan keupadamu, fa auhaina ilaihi an asna'il fulka." Kami wahyukan kepadanya Nuh bahwa buat olehmu akan satu fulka safinah, akan kapal air. Peugét nyan bi a'yunina, dalam peumeliharaan Allah, dalam penglihatan Allah, wa wahyina, dan dalam urusannya Allah. Fa iza jaa amruna wa farat tanur, maka apabila datanglah perintah Kami dengan membinasakan mereka umatnya Nabi Nuh, wa farat tanur, dan, ya, memancarkan oleh periuk untuk buat roti akan air yang ada di dalam periuk tersebut. Tanur nyoe saboh kaneuet nyang untuk peugét ruti, kaneuet nyan daripada Nabi Adam. Dan adalah demikian itu tanda untuk Nabi Nuh. Jamaah sekalian, dikala han item meuiman umat Nabi Nuh, hék neupakat lé Nabi Nuh untuk beriman kepada Allah, mentauhidkan Allah. Kheun ipatéh, bahkan menyatakan Nabi Nuh nyan ureuëng pungo kana peunyakét pungo. Ucapan tak pernah teudeungoe daripada awai nek-nek teuh, tapi Nabi Nuh ka mengajak untuk menyembah, mentauhidkan Allah. Watée nyan kheueh baru Nabi Nuh neumeulakée bak Allah, "Rabbinsurni bima kadzdzabun." Neubantu lôn, ya Allah. Neupeubinasa kaum lôn, ya Allah. Meusidroe bék neukeubah, ya Allah. "La tazar qaumi fa innahum qaumun zalimun." Meusidroe bék neutinggai, ya Allah. Nyan doa terakhir Nabi Nuh. Maka bak watée nyan Allah Taala neuteurimong doa Nabi Nuh. Meunyoe meunan, wahai Nuh, lôn peugah bak gata peugét saboh kapai. Kapai nyan dalam peunjagaan Allah, dalam peumeuliharaan Allah. Enteuk apabila setiap ka lheueh kapai gata peugét, hai Nuh, nyan, lé peurumoh Nabi Nuh neupeugét ruti keu Nabi Nuh, ka meugruk-gruk, ka teupancar air dalam peuriuk nyang khusus untuk peugét ruti, nyan beutanda, hai Nuh, gata dan ureuëng nyang beriman sajan gata ka jiék lam kapai. Kiban cara Nabi Nuh neupeugét kapai? Fa innallaha arsala ilaihi Jibril. Allah neuutus malaikat Jibril kepada Nabi Nuh. Troh malaikat Jibril, fa'allamahu sun'ataha. Maka neupeurunoe lé malaikat Jibril cara peugét kapai Nabi Nuh. Neupeurunoe Nabi Nuh kiban cara tapeugét, ubena raya, dubna manyang, dubna panyang. Wa sana'aha fi amaini. Nabi Nuh neupeugét kapai bahteranya dalam tempo 2 tahun. 2 thon neupeugét kapai. Wa ja'ala tulaha samanina zira'an, dan menjadikan ianya Nuh akan panyang bahteranya Nabi Nuh 80 hasta. Panyang 80 hasta. Wa irduha khamsina, lebarnya 50 hasta. Wartifa'uha salasin, dan tingginya 30 hasta. Hasta nyang geumaksudkan dalam peugét bahtera Nabi Nuh, wa zira' ilal mangkab. Hasta dari ujong jaroe sampai bahu. Nyoe hasta hinoe. Hasta nyang muktabar bak ié dua kulah ukuran tapeugét geutanyoe kulah untuk peunampungan air suci menyucikan antara ujong jaroe ngon singkée. Nyan zira'. Zar'on seuhasta. Tapi zira', zira' nyang geumaksud Nabi Nuh neupeugét bahteranya 80 zira' panyang, lebarnya 50 zira', tingginya 30 zira', wa zira' ilal mangkab, 'et bahu teuh. Meunyoe biasa 50 senti, nyoe mungkin 75 senti atau 80 sentimeter. 80 sentimeter seuzira'. 10 zira' 8 meter. Ya, 50 zira' sama dengan 40 meter. 80 zira', sizira' 80 senti. 10 zira' 8 meter. Nyoe 80 zira', 48 sentimeter. Meunan lah kira-kira jih. Nyan keuh ubena na rayeuk bahtera Nabi Nuh. Ya, dalam bahasa kitab geutuléh 80 hasta, lebarnya 50, tingginya 30. Geuploh makna zira', bék salah tatafsirkan makna, wa zira' ilal markab, sampai ét bahu. Wa hadza asyharur riwayat. Inilah riwayat yang paling masyhur di antara banyak-banyaknya riwayat dalam ubena rayeuk, dubna panyang, padubna lebar, padubna tinggi. Inilah pendapat yang paling masyhur. Kemudian, wa ja'alaha salasa tabaqat. Neujadikan oleh Nabi Nuh, neupeugét kapai dan bahteranya lhée boh tingkat. Salasa tabaq, lhée boh tingkat. Tingkat yang paling bawah untuk tempat binatang buas, hawam, binatang-binatang nyan idéh bak tingkat nyang toe ngon ié. Wal wusta lid dawabi wal an'am. Tingkatan pertengahan untuk binatang ternak dan binatang-binatang nyang peuet gaki, binatang ternak bak tingkat nyang pertengahan. Wal ulya lil insi. Adapun tingkatan nyang teratas bagi manusia. Maka jeuet ipeugét kapai lhée boh tingkat, bahkan 10, inilah terjadi pada bahtera Nabi Nuh. Ka. Ha, jadi bak watée neupeugah lé Allah, pajan teuma taék lam kapai nyan, ya Allah? Seuteulah ka lôn peugét kapai nyan lamanya 2 tahun, pajan taék? Allah menyatakan, "Fa iza jaa amruna wa farat tannur." Apabila datanglah perintah Kami dengan binasa mereka kaummu, wa farat tannur, ié lam kaneut nyang peugét-peugét ruti nyan ka meuluak basa geutanyoe. Nyan ka tanda. Paih peurumoh Nabi Nuh teungoh neupeugét ruti keu Nabi Nuh. Tanur nyan ialah merupakan kaneut nyang neupeugét ruti lé Hawa keupada Nabi Adam. Lalu kaneut nyan berpindah keupada Nabi Nuh. Ka, lam kaneut nyan kheueh seuteulah ka keuluar daripada bahtera, neucok sireugam sapu makanan nyang sisa seulama bék salah 40 uroe di dalam banjir, dan teuk na riwayat, troh ka bak uroe 10 Asyura, abéh banjir Nabi Nuh, ureuëng nyang beriman teubiet mandum, dan binatang-binatang neupeuteubiet lé Allah, lé Nabi Nuh, geupareksa peue na makanan nyang sisa, rupa jih na tinggai tujoh boh reugam sapu, basa tanyoe. Na tinggai gandom hinan, langla hinan, tujoh macam sapu nyan neupeusapat lé Nabi Nuh, neupeugét, neutagun lah lam tanur bunoe, lam kaneut nyan. Itulah terjadi awal masak dalam Islam. Inan phon na tagun makanan. Awai hana, lam bahtera mungken pajoh makanan muk laju geutanyoe muk breueh. Ya, hana tagun-tagun. Ya, awal sekali masak yang terjadi dalam agama geutanyoe ialah watée ka abéh banjir, mandum keuluar teupatan bak 10 Asyura, Nabi Nuh inan gak neutagun dan dubnan ureuëng dan binatang-binatang mandum seb deungon beureukat neupeusapat lé Nabi Nuh neutagun beu sapo sampai cukup. Ya, ka. Fasluk fiha min kulli zaujaini itsnain. Maka masukkan olehmu, wahai Nuh, dalamnya bahteramu, setiap daripada tiap-tiap jenis akan berpasang-pasangan. Zakarin wa unsa, yakni ada jantan, ada betina. Setiap bermacam-macam binatang itu ada jantan, ada betina. Ka, nyan. Geupeuék sipasang sapeue lé Nabi Nuh. Wa fil kisah, dan dalam kisah, sesungguhnya Allah Ta'ala itu mengumpulkan bagi Nuh binatang sabu', dan burung dan lain kedua-duanya. Ya, geupeusapat lé Allah Taala ubena binatang-binatang buas, cicém-cicém dong u hadapan Nabi Nuh. Pat geuturi teuma lé Nabi Nuh agam ngon inong. Ya, geupeurunoe lé Allah Taala. Ya, kiban jalan geupeurunoe, "Faja'ala yadrabu biyadaihi fi kulli nau'in, fataqa'u yaduhul yumna 'ala zakar wal yusra 'alal unsa." Cara jih kareuna ka meusapat mandum untuk peuék lam beuta beupasang-pasangan, kiban cara nyak meuri agam ngon inong, geucok jaroe Nabi Nuh, setiap nyang keunong jaroe uneuen Nabi Nuh nyan agam. Nyang keunong jaroe wie Nabi Nuh nyan inong. Ha, geupeuleumah cara lé Allah. Nyang teuseuntuh, nyang tapeuduek jaroe gata, nyang jatoh jaroe gata nyang uneuen di ateueh binatang nyan binatang agam, jaroe wie binatang inong. Sehingga mandum-mandum neupeuék dalam kapal beupasang-pasangan. Óh lheueh nyan Allah menyatakan, "Wahai Nuh, fasluk ahlaka, maka masukkan olehmu dalamnya bahteramu akan istrinya dan anaknya." Peurumoh Nabi Nuh dan aneuëk-aneuëk Nabi Nuh. Peurumoh Nabi Nuh dua. Sidroe peurumoh beriman kepada Allah, sidroe peurumoh kafir kepada Allah. Nyang neupeuék lé Allah Taala lam bahtera Nabi Nuh ialah peurumoh nyang mukmin, peurumoh nyang beriman kepada Allah. Neucok, neuék, neupeuék lam kapai. Seudangkan peurumoh sidroe teuk peurumoh nyang kafir hana neupeuék. Soe peurumoh nyang kafir? Mak anaknya nyang namanya Kan'an. Maka Kan'an dan mak jih tenggelam dan mati di dalam karam Nabi Nuh. Ka. Ha, jadi Nabi Nuh dua boh peurumoh, nyang sidroe beriman kepada Allah, nyang sidroe hana beriman. Nyang dalam ayat, "Fasluk wa ahlaka," peuék lé gata, wahai Nabi Nuh, keuluwargamu, hana roh ék ureuëng inong jih. Peurumoh nyang beriman dan anak-anaknya yang beriman kepada Allah. Nyang hana peuék soe? Peurumoh saboh teuk nyang kafir, anaknya yang namanya Kan'an. Óh lheueh nyan geupeuék aneuëk geuh. Aneuëk Nabi Nuh lhée droe, serta peurumoh jih lhée droe. Beuh? Nyan. Jadi hinan kana peurumoh Nabi Nuh, anak Nabi Nuh tiga. Nyang peurtama Sam, Sam nyoe ialah Abul Arab, ureuëng Arab mandum berketurunan daripada anak Nabi Nuh yang namanya Sam. Yang kedua Ham, Ham ialah bapak Sudan, ureuëng Sudan keturunan daripada anak Nabi Nuh yang namanya Ham. Adapun Yafis keturunan orang Turki, Abu Turki. Bapak ureuëng Turki ialah keturunan daripada Yafis, lhée droe aneuëk Nabi Nuh. Geutanyoe ureuëng Aceh berketurunan daripada Arab. Oleh karena itu, geutanyoe berketurunan dengan Nabi Nuh lewat anaknya yang namanya Sam bin Nuh. Ka kan? Ha, ulang sigoe teuk, Sam Abul Arab. Keturunan ureuëng Arab daripada aneuëk Nabi Nuh yang namanya Sam. Geutanyoe ureuëng Aceh keunan cit. Karena dasarnya ureuëng Arab. Yang kedua Ham. Ham ialah Abu Sudan. Ya, keturunan ureuëng nanggroe Sudan. Nyan Ham. Nyang keulhée Yafis, Abu Turki, bapak ureuëng Turki. Ya, jadi geutanyoe mandum-mandum seluruhnya berketurunan daripada anak Nabi Nuh. Ya, Nuh nyan pane keturunan daripada anak Nabi Adam yang paling teuleut. Ya, yang paling teuleut, anak yang terakhir. Ka kembali jamaah sekalian, ka watée neupeuék lé Allah Taala, beudôh Nabi Nuh neupeuék peurumoh nyang beriman, lhée droe aneuëk agam geuh, lhée droe peurumoh aneuëk agam geuh, peuék lam kapai. Adapun peurumoh sidroe teuk nyang kafir, geubiarkan hana neupeuék, dan Kan'an juga hana neupeuék, bahkan dalam Kanaan geuajak lé Nabi Nuh. Hai aneuëk, taberiman keupada Allah, meuhan gata karam, hana yah. Meunyoe ié eunteuk ka na miyueb, lôn ék teuk bak kayée. Hai aneuëk, bak kayée nyan teuk ngôb, hana yah, lôn ék teuk gunong. Nyoe banyak kisah teuntang Kanaan geupakat meuiman lé Nabi Nuh tidak mau beriman, watée neupeugah ié manyang that, jiék manyang lom, ié manyang, ié manyang lom, akhirnya tenggelam dan karam dalam banjir Nabi Nuh. Ya, kan sayang Nabi Nuh, roh berdoa, "Ya Allah, neuseulamatkan aneuëk lôn." Kaya, geutegur lé Allah, "Wahai Nuh, keupeue taberdoa kepada ureuëng nyang dalam ilmu Allah kafir?" Ini até ayah hai theun. Ha, lagée Nabi Ibrahim dengan bapaknya. "Allahummaghfir li abi." Hai, peue talakée ampunan bagi ureuëng kafir. Hai theun, ayah teuh hana mukmin. Hai theun, aneuëk teuh hai tem meuiman, sidroe teuk hai theun. Ya, roh berdoa. Inilah teguran Allah. Jamaah sekalian, ya, ka ék lam kapai. Ka mandum-mandum ka ék lam kapai. Baca doa sikrek. Peue doa? Nyan. Wa ahlaka, istrinya dan anaknya, illa man sabaqa alaihil qaulu minhum, kecuali si man yang telah terdahulu di atasnya man oleh kaul daripada mereka itu dengan binasa. Dianya itu zaujatuhu, peurumohnya, dan anaknya Kanaan. Dengan sebalik Ham, Ham, Sam, dan Yafis, maka membawa, menaikkan ianya Nabi Nuh akan mereka dan istri mereka tiga orang. Ka, ya. "Wala tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun." Wahai Nuh, jangan engkau bicarakan daku pada mereka-mereka yang zalim, yang kufur, dengan tinggal binasa mereka. "Innahum mughraqun," mereka itu akan tenggelam. Jadi makna jih, bék sampai jak meungadu bak lôn, hai Nuh, aneuëk gata nyan. Bék peugah bak lôn, "Wala tukhatibni." Bék jak peugah lé bak lôn teuntang peurumoh gata, aneuëk gata, namun sayang that bék peugah ngon lôn. Ya, meunan kheun Allah, "Innahum mughraqun," mesti mereka itu orang yang akan tenggelam. "Fa idza stawaita anta wa man ma'aka 'alal fulk, faqulil hamdulillahilladzi najjana minal qaumidh dhalimin." Ya, apabila telah i'tadalat anta wa man ma'ak, apabila ka sempurnalah, ka bersama Allah engkau dan orang besertamu di atas kapal, maka ucapkan olehmu, wahai Nabi Nuh, "Alhamdulillahillazi najjana minal qaumidh dhalimin." Ya Allah, segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan ia akan kami daripada kelompok-kelompok yang zalim, yakni mereka yang kafir dan binasa mereka. Nah, nyan ucapan doa selamat. Ya, peue doa selamat? Alhamdulillah. Segala puja bagi Allah. Alhamdulillahillazi najjana minal qaumidh dhalimin. Nyan, ka. Ka kirém ju banjir lé Allah Taala. Ya, bahtera watée laju-laju, ié manyang laju-laju. Ya. Dum na treb satu riwayat, nyoe pana. Fakana muksuhum fis safinah sittatu asyhur. Adalah menetap mereka itu dalam kapal 6 bulan. Nyoe lam tafsir surat Al-Mu'min 6 bulan. Ya, 6 buleuen. Ka, kembali. Ya, geuék phon. Ya, dari ék, neuék lam kapai. Bak 10 Rajab. Wa ibtida'u rukubihi safinah kana li asyrin khalauna min Rajab. Bagi 10 yang sisalah daripada bulan Rajab. Peue maksud 20 Rajab? Ya, 20 Rajab, 10 yang sisa. 10 yang sisa berarti 20 Rajab. Maka adalah menetap mereka dalam safinah dalam kapal dan bahteranya, sittata asyhurin, 6 bulan. Dumna treb 6 buleuen banjir Nabi Nuh. Mandum kaum Nabi Nuh maté, karam dalam banjir, nyang seulamat hanya orang nyang beriman kepada Allah, nyang neupeuék dalam kapalnya, nyan nyang seulamat. Ka, watée ka troh ka ék lam kapai mandum baca doa beuôk, "Alhamdulillahillazi najjana minal qaumidh dhalimin." Seulama 6 buleuen, ka ié ka surot, bertepatan pada 10 hari Asyura, Allah Ta'ala neupeugah bak Nabi Nuh, "Turunlah kamu dan baca doa beuôk." "Wa qul rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin." Watée ék baca doa, watée treun baca doa. Ucapkan olehmu, wahai Nuh, inda nuzulika minal fulk, ketika kamu turun daripada bahtera, "Rabbi anzilni munzalan." Ya Allah, ya Tuhanku, tempatkan olehmu akan daku pada tempat mubarakan yang penuh berkat. Nyan, watée ka treun nyoe, "Ya Allah, Rabbi anzilni munzalan mubaraka." Ya Allah, pertempatkan olehmu akan daku pada tempat yang penuh keberkatanmu, ya Allah. "Wa anta khairul munzilin." Engkaulah yang sebaik-baik munzilin, maknanya laisa min babih, engkaulah yang dapat mempertempatkan aku dan kaumku. Ka treun mandum-mandum, ié ka surot, bahtera ka idang, bak 10 Muharram, hari Asyura, mandum-mandum neupeutreun lé Nabi Nuh nyang na lam kapai, nya binatang bunoe berpasang-pasangan, berkembang biak jih, nya ureuëng nyang beriman, anaknya tiga, istrinya tiga, dari itulah berketurunan manusia di alam dunia, ka treun. Nya, watée treun geuyue baca doa lé Allah, nyoe doa nyoe jeuet keu geutanyoe, pat mantong tapiôh geutanyoe, ho tajak, pat mantong nyang tapiôh, baca doa tersebut, "Rabbi anzilni munzalam mubaraka wa anta khairul munzilin," bék roh tapiôh bak teumpat hana beureukat. Nya, bék tapiôh, roh tapiôh bak teumpat maksiet. Deungon taberdoa bak Allah, seumoga teumpat nyang geutanyoe jeulajah nyan, teumpat nyang geutanyoe istirahat seubeuntar nyan, beuteumpat peunoh beureukat. Ka. Inna fi dzalika laayatin. Inna fi dzalika laayah. Wa in kunna lamubtalin. Sesungguhnya yang pada demikian itu, dari peugét kapai, peurintah Nabi Nuh, peugét kapai, dan binasakan ureuëng kafir, itu sungguh menjadi ayat, dalil-dalil di atas kekuasaan Allah. Hinoe hana geupeugah, padub neuk labang geupreh sikrek-krek kayée. Ya kan? Nyoe singkat mantong. Ya, meunyoe bak surah Al-Baqarah na geupeugah, labang 19 neuk geupreh sikrek-krek lagée huruf bismillah. Panyang proses jih treb. Karena peugét mantong 2 thon. Le that, le that, ideh nyang habéh leungkap geupeugah. Kiban cara geupeukumat, karena mandum geuajari oleh malaikat Jibril. Kanya, walaupun ikheun lam lagu sayang-sayang Nabi Nuh, yang lamanya neupeugét 2 tahun, panjangnya ialah 80 hasta, lebarnya 50, tingginya 30, lamanya 2 tahun, padub neuk labang geupéh, ini tu, papeuen padub krek rot miyueb, ya, na tempat yang tertentu untuk akan tajelaskan. Inyoe hanya sekilas. Ka, mandum-mandum nyan ialah menunjuki dalil yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Kuasa di atas segala-galanya. Wa in kunna lamubtalin, dan sungguh adalah kami, sungguh dibalakan akan kami dicoba kaum Nabi Nuh dengan neukirém Nabi Nuh lé Allah kepada mereka dengan memberi pengajaran. Tapi sabar Nabi Nuh. 950 thon ka misinya mentauhidkan Allah, tak seorang pun yang beriman kepada Allah. Nyoe mandum-mandum jeuet keu peungajaran keu geutanyoe. Bék awai that geutanyoe mengundurkan diri. Awai that geutanyoe han sanggob. Ya, bék ilée tacok paléng bak Nabi Nuh nyoe 950 thon treb masa jak. Ya, keu bék susah teuh. Tapeudong balée 3 buleuen hana aneuk miet meusidroe pih, seumeubeuet ju, dak sidroe pih peurumoh pih seumeubeuet ju. Mak aneuk miet ka na, aneuk droe ka na, nyan seumeubeuet ju. Nyan, tapakat jak, yuak beuet han item, data masjid tapeugét, neujak beuet, meununtut ilmu fiqah, fardhu ain, tauhid, tasawuf, lain sebagainya, hana meupeukau pih. Ét hana ipakoh, hana peue-peue, asai bék teungoh, teungoh teumantong, ha? Bék dot teumantong. Nabi Nuh si dot, ureuëng pungo ikheun. Ya, kan? Inilah berkat kesabaran. Berkat kesabaran, inilah berkat kesabaran. Ka maté mandum, hana lé meusidroe pih kaum Nabi Nuh nyang durhaka kepada Allah. Tsumma ansya'na min ba'dihim qarnan akharin, fa arsalna fihim rasulan minhum ani'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh, afala tattaqun. Kemudian Kami ciptakan, Kami jadikan sesudah mereka kaum Nabi Nuh, qarnan akharin, akan kaum nyang laén. Soe nan kaum nyang laén nyan? Hum Ad. Mereka kaum Ad. Soe neukirém keu kaum Ad lé Allah? Fa arsalna fihim rasulan minhum. Maka Kami utuskan pada mereka kaum Ad akan seorang rasul dari kelompok mereka sendiri. Nah, neutarek sidroe ureuëng lé Allah Taala dari golongan awak kaum Ad nyan, neujadikan sebagai rasul Tuhan. Siapa namanya? Hud. Watée kheun kaum Ad, nabinya Hud. Kaum Samud, nabinya Saleh. Ya, nyan meusigoe ureuëng nyan. Ka neuciptakan lé Allah Taala, setelah ka tenggelamnya ubena kaum Nabi Nuh nyang kafir, ansya'na qarnan akharin. Neupeujeuet umat nyang laén lé Allah, ialah hum Hud, hum Ad, mereka itu kaum Ad namanya. Maka Kami kirimkan, Kami utuskan pada mereka Ad akan seorang rasul daripada kelompok mereka sendiri, ialah Nabi Hud. Lagée Muhammad cit. Muhammad neukirém keu ureuëng Arab, ureuëng Arab. Kenapa? Nyan iteupeue bahasa Muhammad. Meunyoe takirém ureuëng laén, han iteupeue. Ureuëng Arab, golongan ureuëng Arab nyan iteupeue karena misi nyang sampaikan dakwah dalam bahasa Arab. Meusti takirém ureuëng laén hana cocok. Begitu pula, ya, di kaum Ad neukatrek sidroe ureuëng dari golongan mereka, kaum Nabi Hud. Nyan iteupeue bahasa. Nyang pertama sekali, dan ipatéh. Meunyoe ureuëng gampông teutap peugah, ureuëng gampông peugah ipatéh, tapi han jipatéh. Peue misi tetap satu, mentauhidkan Allah. Ani'budullah, ma lakum min ilahin ghairuh. Hai kaum lôn, sembah olehmu akan Allah, tidaklah bagi kamu Tuhan selain Allah. Afala tattaqun? Apakah kamu tiada takut akan ikab dan ganjarannya Allah nanti di yaumil qiyamah? Maka sebab kamu beriman. Ka, nyan, jadi neukirém sidroe utusan ialah namanya Rasul Hud. Nyan. Nabi Hud tetap mandum-mandum mengajak umatnya untuk beriman kepada Allah, ani'budullah, wahhiduhu. Peusidroe Tuhan, bék peusyarikat Tuhan, bék seumah patong, seumah aneuk batée, kayée, lain sebagainya. Sembahlah Allah yang menjadikan kamu. Peue hana yo teuh keu ganjaran Allah singoh di yaumil qiyamah? Meunyoe yo, meuiman. Peue seuôt ngon? وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة. Ya. atrafnahum fil hayatid dunya, ma haza illa basyarum mislukum, ya'kulu mimma ta'kuluna minhu, wa yasyrabu mimma tasyrabun. Berkatalah pemuka daripada kaumnya, kaum Nabi Hud, kaum Ad, yang kafirlah mereka, yang mendustai oleh mereka akan mendapatkan hari bangkit, liqa'il akhirah, yakni dengan menjumpai akhirah, sama dengan mereka mentakzib, mendustai tidak adanya bangkit. Wa atrafnahum, dan Kami beri nikmat kepada mereka dalam kehidupan duniawi. Neubri keuseunangan lé Allah, tapi tuwoe keupada Allah. Peue jaweueb bak Nabi Hud, "Ma haza illa basyarum mislukum." Hai, hai aneuëk buah lôn, lôn peugah bak gata, tidaklah ini Hud kecuali seorang manusia misal kamu, ya'kulu mimma ta'kulun, yang Nabi Hud nyoe makan apa saja yang kamu makan, minum apa saja yang kamu minum. Wallah, demi Allah, la in ata'tum basyaran mislakum, innakum idzan lakhasirun. Demi Allah, jika engkau taat, engkau patuhi akan manusia yang seumpama kamu, sesungguhnya kamu benar-benar orang yang rugi. Nyan bai jaweueb. Hai kaum lôn, ani'budullah. Pidato Nabi Hud, mentauhidkan Allah, hana Tuhan nyang laén selain Allah, yang khalaqas samawati wal ard. Ibeudôh sidroe tunyok jaroe ureuëng nyang peumuka di antara awaknyan. Nyang keu geutanyoe lagée nyan lam rapat. Ha, ibeudôh. Ipeugah bak aneuëk buah, hai. Ha. Mereka itu tidak beriman adanya hari akhirat. Hana bangkét, udeb tok di alam dunia. Wa kazzabu bi liqa'il akhirah, hana bangkét singoh. Ya, dan ureuëng nyan geubri nikmat lé Allah luar biasa. Peue ipeugah? Ma haza. Nyoe na Hud nyoe, tidaklah dia kecuali seorang manusia saban ngon awak kah cit. Peue na makanan na beda hana, peue geupajoh labang Nabi Hud kan? Makanan saban ngon makanan awak kah, minuman saban ngon minuman awak kah. Nyan, meunyoe gata patéh na, meunyoe gata patéh manusia nyang saman deungon gata, berarti gata keuh ureuëng bangai, ureuëng nyang rugoe. Mestilah rugi kamu. Nyan. Ka, nyan. Óh lheueh nyan, Aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa idhama annakum mukhrajun. Adakah menjanji ianya Hud akan kamu, akan bahwa sungguh kamu sekalian, apabila telah matilah kamu, wa kuntum turaba, dan jadilah kamu sebagai tanah dan tulang, annakum mukhrajun, sesungguhnya kamu akan dikeluarkan akan kamu daripada kuburmu. Haihata, haihata, jauh sekali, tidak mungkin. Nabi Hud neupeugah, "Hai, beriman kepada Allah, ibadat kepada Allah, hana Tuhan nyang laén, dan beutayakini singoh geutanyoe akan neupeuudeb keumbali lé Allah, neupeuudeb keumbali, neuhisab bangkét, dan akan geubalas amal nyang pernah kita kerjakan di alam dunia, baik atau buruknya." Nyan pidato Nabi Hud. Peugah lé awaknyan, "Hai, ka meujanji lé Hud bak gata, geutanyoe ka maté teuh, ka jeuet keu tanoh, tuleueng-tuleueng abéh hanco, geupeugah geupeuteubiet lom menjadi manusia nyang biasa. Haihata, haihata, hana mungken, jauh sekali, jauh sekali. Haihata, haihata, jauh sekali. Lima tu'adun, bagi apa yang dijanjikan akan kamu daripada mengeluar pada kuburmu dalam keadaan kamu hidup." Kiban cit, "In hiya illa hayatanad dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'utsin." Tidaklah dianya kehidupan, melainkan kehidupan kita ini, kehidupan di alam dunia. Namutu, kita mati dan kita hidup di alam dunia. Wa ma nahnu bimab'utsin, tidaklah kami, kita ini dibangkit nanti di yaumil qiyamah. Udeb hanya sigoe. Maté ka habéh urusan. Udeb, udeb di alam dunia, maté di alam dunia. Hana mungken na udeb keumbali lé meunurot iktikeuet kaum Nabi Hud. Nyan ban jipeugah bak aneuk buah jih. Teuma kiban, "In huwa illa rajulun muftara." Tidaklah dia nya Hud, kecuali seorang manusia yang mengpena-pena ia, mengada-ngada ia atas Allah akan sulit. "Wa ma nahnu lahu bimu'minin," dan tidaklah kami baginya Nabi Hud itu yang beriman sama sekali. Jak peugah na bangkét lé maté, hana kamoe patéh. Nyan ban keurasnya umat awai, iteuntang langsong. Lagée Nabi Nuh, iteuntang langsong, ibeudôh, ipeugah. Ya. Nyan geutanyoe kan ka paih tabalah, tapi Rasul fasbir bima qalu, sabarlah kamu apa saja yang mereka ucapkan. Meunyoe geutanyoe hana lé. Ya, langsong jeuet lawan, tapi han jeuet. Rasul Tuhan mengajak dengan cara lemah lembut, tidak dengan kekerasan. Oh, ka brat that kheun sabar. Eunteuk na jalan keluar. Sehingga Nabi Nuh, Nabi Hud nyoe ka susah. Tayue seumbah Allah, tapeugah na bangkét singoh akan geubalas apa saja yang kita kerjakan di alam dunia. Bahkan diejek, peugah hana mungkin, ka jeuet keu tanoh geutanyoe, tuleueng ka abéh hanco, pane mungkin bersatu kembali. Makanya, nyang awaknyan tetap han beriman dengan Nabi Hud tentang adanya hari bangkit setelah mati. Lalu berdoa Nabi Hud bak Allah. Qala rabbinsurni bima kadzdzabun. Qala amma qalilin la yusbihun. La yusbihunna nadimin. Hai theun lé, ka seurang teuh, hai theun lé. Berdoa bak Allah. Karena Allah nyang jok sebagai utusan keu kaum nyan, lapor bak Allah. Rabbinsurni. Ya Allah, neubantu olehmu akan lôn. Bima kadzdzabun, apa saja kaumku mendustai akan daku. Allah menjawab, "Tenang, Nabi Hud. Amma qalilin la yusbihunna nadimin." Daripada zaman yang sedikit, sungguh jadilah semua kaummu itu yang nadimin, yang menyesallah di atas kufur mereka dan takzib mereka. Maka bak watée nyan, fa akhadhathumus saihah. Maka mengambil akan mereka itu semua oleh saihah. Saihahnya itu demikian suara azab yang dahsyat. Yang mandum-mandum benar daripada Allah, famatu, matilah mereka semua. Nyan. Faja'alnahum ghutsaan. Maka kami jadikan mereka semua ghutsa, yakni nabatun yabis, bagaikan tumbuhan yang kering, mati mandum. Ka, nyan. Peue azab nyang diberikan lé Allah Taala kepada kaum Hud, yakni kaum Samud, karena han patéh Nabi Hud. Neupeugah akan adanya hari bangkit nyang akan geujok amal kebaikan dan kejahatan geutanyoe, tidak mungkin hai hata, hai hata. Sehingga neulakée, "Ya Allah, neubantu lôn." Han patéh peue nyang neusampaikan, nyang neuwirot, "Ya Allah, neubantu, ya Allah." Dengan sekejap, amma qalilin, zaman yang sedikit, neukirém lé Allah Taala angén. Peue angén? Rihan sarsara. Angén sarsara. Kiban angén nyan, pat mantong kaum Ad jimusom lam tanoh, geukirém angén ipeuék keunoe watée, u angén ipuseng-puseng, putôh ulée deungon badan. Itulah rihan sarsara, angén sarsara nyang neubi azab lé Allah Taala kepada kaum Nabi Hud, ialah kaum Ad. Pajan teujadi nyan? Pada hari Rabu. Maka yaumul arba rahmatun lil mu'minin wa nuhasun lil kafirin. Ureuëng uroe Rabu, khususnya yaumul arba, hari Rabu, merupakan rahmat terhadap mukmin, nuas dan nah kepada orang kafir. Inilah yang terjadi. Neukirim angin sarsara lé Allah untuk cabot maté mandum umat dan kaum Ad, ialah umat daripada Nabi Hud. Insya Allah, berikutnya nanti akan kita kisahkan bagaimana kisahnya kaum Nabi Saleh. Ya. Kaum Nabi Saleh namanya kaum Samud. Beuh, kaum Ad namanya kaum Nabi Hud. Ya, kaum Samud, kaum Nabi Saleh. Kiban itu akan geubri tindakan lé Allah, insya Allah pertemuan akan datang takisahkan menyangkut Nabi Saleh. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.